Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паянтан Чӑваш Енре регион пӗлтерӗшлӗ синкерлӗ лару-тӑру режимӗ. Тӑпрара нӳрӗк сахал пулнипе 53 хуҫалӑх шар курнӑ. Кӑҫал филармони алӑкӗ уҫӑлатех. Юсава вӗҫлеме республика хыснинчен хушма 150 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Ҫамрӑксем те культурӑпа ҫывӑхланаҫҫӗ, культура учрежденийӗсем те ытларах укҫа ӗҫлесе илеҫҫӗ. Ҫакна тума Пушкин картти пулӑшать. Кӑҫалхи ҫулла ӑшӑ кунсемпе савӑнтарчӗ. Анчах та ял хуҫалӑх тытӑмне хӗвел хӗртсе пӑхни пысӑк тӑкаксем патне илсе ҫитерет. Ҫумӑр ҫуманни аграрисен тупӑшне самай сиен кӳнӗ. Ҫак сӑлтавпа шар курнӑ тӑкаксене саплаштарас ыйтӑва правительство ҫуртӗнче йӗркеленӗ синкер лару-тӑрӑва асӑрхаттарас тата пӗтерес енӗпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ҫуллахи вӑхӑтра ҫумӑр пулманни чылай культурӑна кирлӗ пек аталанма паман. Ҫакна май пӗрчӗллӗ культурӑсем ҫӗрулми тата пахча-ҫимӗҫ тухӑҫӗ чакнӑ. Тыр-пул тупӑшӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 40% пӗчӗкрех. Паянхи кун ял хуҫалӑх ҫимӗҫӗпе тимлекен 53 тавар туса илекен шар курнине палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Алина Семенова. Тӑкаксен хакӗ 300 миллион тенке яхӑн. Шар курнӑ районсемпе ятарлӑ тӗлпулусем йӗркелӗҫ. Ыйтӑва татса парас ҫул-йӗре палӑртӗҫ. Пулӑшу илме кирлӗ хутсем хатӗрлӗҫ. Олег Николаев ҫитес вӑхӑтра Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствине тӑратма кирлӗ документсене пухма хушрӗ. Вӗренӳ тытӑмӗн пахалӑхне республика Пуҫлӑхӗ вӗрентӳпе наука тытӑмӗнчи Федераци надзор службин ертӳҫипе Анзор Музаевпа сӳтсе яврӗ. Тӗлпулура шкул саккинченех профориентаци енне вӑйлатмалли пирки те калаҫрӗҫ. Вӗренӳ стандарчӗсем ҫулсеренех улшӑнса пыраҫҫӗ. Пурнӑҫа та ҫӗнӗлӗхсем кӗреҫҫӗ. Паянхи пурнӑҫ таппипе тан пырас тесен ял-салара вырнаҫнӑ шкул-и е хулара ачасене пур енлӗн аталанма пӗрешкел майсем туса памалла. Ку енӗпе Чӑваш Енре ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ шкулсем тӑваҫҫӗ, пуррисене тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ. Аталану лапамӗсем уҫаҫҫӗ. Пӗчӗкренех пулас профессие суйлама пулӑшаҫҫӗ. Профориентаци ӗҫне шкул саккинченех пуҫӑнни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Вӗренекенсем ҫапла малта пыракан предприятисенче пулса кураҫҫӗ. Тӗрлӗ профессипе ӗҫ вырӑнӗнчех паллашаҫҫӗ. Вӗрентӳпе наука тытӑмӗнчи Федераци надзор службин ертӳҫи Анзор Музаев Чӑваш Ен тӗслӗхне пысӑка хурса хакларӗ. Раҫҫей регионӗсем йышӗнче пирӗн республика вӗрентӳ пахалӑх енӗпе 34-мӗш вырӑн йышӑннине, олимпиадӑсене хутшӑнса лайӑх кӑтартусем тунипе вара ҫӗршывра чи лайӑх вунӑ регион йышне кӗнине палӑртрӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсене, паллӑ пулӑмсене халалласа кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут Ҫӗнтерӳ диктанчӗ иртрӗ. Акцие Чӑваш Енре пурӑнакансем те хастар хутшӑннӑ. Диктант ҫӗнтерӳҫисене паян Шупашкарта чысларӗҫ. Юнлӑ вӑрҫӑ кунӗсем ҫулсерен ытларах та ытларах хыҫа юлаҫҫӗ пулин те тӑван халӑхӑмӑр историне упраса хӑварасси, ҫӗнтерӗве ҫывхартакансене сума сӑвасси паянхи ӑрӑвӑн таса тивӗҫӗ пулса тӑрать. Шӑпах ҫакӑн йышши акцисем ирттерни ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ пулӑмсене тишкерме хистенине палӑртрӗ Олег Николаев. Хӑй те асӑннӑ акцие тулли кӑмӑлпа хутшӑннине каларӗ. Тӑвай районӗнчи Кармал ялӗнчен ҫитнӗ Светлана Дмитриева кӑҫал диктант ҫырма ҫӑмӑлах пулмарӗ тет. Вулавӑш ертӳҫинче тӑрӑшакан истори предмечӗпе мӗн ачаран кӑсӑкланаканскер регион шайӗнчи ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Эп мӗн шкултанпах истори предмет юратап. Исторический передачӑсем курма юратап эпӗ. Канал истори курма юратап питӗ. Тепӗр ҫав питӗ пулӑшать. Ҫак диктант побединче ҫӗнтерессе шутламан та. Звонить туса пӗлтерсессӗн малтан сообщение янӑ ҫине почтӑна ӗненмерӗм. Вара звонить тусассӑн тен, мӗн тур ӗнентӗм ӗнтӗ вара. Эпӗ Красноармейски районӗнчи Красноармейски шкулӗнче истори учителӗ пулса ӗҫлетӗп. Кӑҫал ӗнтӗ 27-мӗш ҫул. Ҫын хӑйӗн ҫӗршывне, хӑйӗн историне пӗлсессӗн вӑл ҫӗршыва юратать, ӑна хӳтӗлеме яланах хатӗр. Ҫак диктант Победы вӑл ҫак япалана питӗ пулӑшать, потому что мӗншӗн тесессӗн ачасем хӑйсен историне вӗренеҫҫӗ, хӑйсен ҫемйин историсене пӗлесшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакнашкал акцисен пӗлтерӗшӗ уйрӑмах ҫамрӑксене патриотизм воспитанийӗ парас тӗлӗшпе пысӑк пулнине ытти ҫӗнтерӳҫӗсем те палӑртрӗҫ. Пӗтӗмпе вара Тӑван ҫӗршыв историйӗпе кӑсӑкланакансем валли кӑҫал Чӑваш Енре 400 яхӑн лапам хатӗрленӗ. Онлайн тата офлайн мелӗпе шкул ачисем те, аслӑ ӳсӗмрисем те чылайӑн хутшӑннӑ унта. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ӗҫлӗ ҫӳлҫӳреве малалла тӑснӑ май Анзор Музаев Чӑваш патшалӑх университетӗнче анлӑ лару ирттерчӗ. 20 ҫул ӗнтӗ Раҫҫейри шкулсенче патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытаҫҫӗ. Кӑҫалхи кӑтартусем епле? Чӑваш Енри ачасем мӗнле вӗренеҫҫӗ-ха? Ҫак тата ытти ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ ларура. Правительствӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – кашни ачана пӗр тан правасем парасси. Вӑл хӑш ҫемьерен, ӑҫтан, сывлӑх енчен епле, ашшӗ-амӑшӗ мӗн чухлӗ укҫа ӗҫлесе илнине пӑхса уйӑрни ачан прависене пӑсни пулать, терӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова ларӑва пуҫланӑ май. Рособрнадзор кӑтартӑвӗпе Чӑваш Ен 34-мӗш вырӑнта. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне хатӗрлес шай та республикӑра пысӑк. Ҫамрӑксем шкул пӗтерсен ют хулана вӗренме кайни кӑтартӑва аялти картлашка ҫине антарать. Ачасем задача шутлама вӗренеҫҫӗ пулин те ӑна пурнӑҫра усӑ курма пӗлмеҫҫӗ. Хӑна ҫакна та палӑртрӗ. Раҫҫейре пӗлӳ парасси ытти ҫӗршывпа танлаштарсан пахалӑхлӑ. Урӑхла шухӑшлаҫҫӗ пулин те ӑна кирлӗ пек йӗркелемелле ҫеҫ. Тӗслӗхрен, тӗрӗслев ӗҫӗсене кашни эрнере мар, уйӑхра пӗрре ирттермелле. Ҫакӑ ачасене те, ашшӗ-амӑшне те ҫӑмӑллӑх кӳрет. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытнӑ чухне те самай пысӑк балл пухма май парать. Кӑҫал педагогика университетне илес пулсассӑн яланхи пекех конкурс паллисем акӑлчан чӗлхи, ют чӗлхесене вӗренме кӗрекен ачасем вӗреннӗ ҫӗрте пысӑкрах хӑпарчӗҫ. Вӑтамӑшӗнчен пӗлтӗр пирӗн 65 балл пулнӑ пулсассӑн пӗтӗм предметсемпе пирӗн пата вӗренме кӗрекен студентсен кӑҫал 67 те ҫур шайне ҫитрӗ. Вӗренекенсем хӑйсен балӗсене хӑпартни вӗсен пултарулӑхӗ, пӗлӳ шайӗ ӳснине кӑтартать. Чӑваш Енре шкулсенчен вӗренсе тухакансенчен 30% Мускава, ытти хулана каять. Хамӑр тӑрӑхрах юлакансем те нумаййӑн. Вӗсен балӗсем пысӑк пулни савӑнтарать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Суйлав бюллетенӗсене хӑй тӗллӗн тишкерекен хатӗрпе Чӑваш Енре 2018 ҫулта усӑ курма пуҫланӑ. Авӑн уйӑхӗнче иртекен суйлавра та вӗсемпе туллин усӑ курма палӑртать республикӑн тӗп суйлав комиссийӗ. Паян кун тӗлне КАИПсен шучӗ 132. Вӗсемпе тӗрӗс усӑ курма вӗрентес тӗллевпе халӗ семинарсем иртеҫҫӗ. Чтобы провести тайное голосование, надо необходимо бюллетень опускать лицевой стороной вниз. Кашни бюллетеньре пичет суйлав участокӗн номерӗ пулмалла. Унсӑрӑн ҫак хатӗр хута каялла тавӑрса парать. Суйлав бюллетенӗсене комплекслӑ тишкерекен хатӗре Бауман ячӗллӗ Мускаври патшалӑх техника университетӗнче шутласа кӑларнӑ. Кӑҫалхи суйлавра 2017-мӗш ятлӑ модельпе усӑ кураҫҫӗ. Вӗсен юсавлӑхне асӑннӑ университет ӗҫченӗсем тишкерсе тӑраҫҫӗ. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ 132 комплекса пин ҫын ытла йышӑнакан суйлав участокӗсем тӑрӑх валеҫет. Вӗсем Шупашкарта вырнаҫнӑ. Вӗрентӗве хутшӑнакан операторсен материалпа тӗплӗ паллашнӑсӑр пуҫне хӑйсен пӗлӗвне тест ыйтӑвӗсене хуравласа ҫирӗплетмелле. Кашни суйлаврах вӗсене уншӑн сертификат параҫҫӗ. Анатолий Васильева ку пӗрре те хӑратмасть. Ҫапах та пӗрремӗш ретри парта хушшине ларма кӑмӑллать. Вӑл Ҫӗнӗ хулари 205-мӗш ача садӗнче вырнаҫнӑ суйлав участокӗнче тӑрӑшать. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх QR-кодсемпе ҫыхӑнни ҫеҫ. Ытти йӗркене пӗлетпӗр, тет вӑл. Эпир кунта вӗренетпӗр тӗрӗс аппаратсене ӗҫлеттерме, ошибкӑсене тӗрӗс мар бюллетеньсене кӑларма, избирательнӑй комисси тӗрӗс ӗҫлемеллине вӗренетпӗр. Халӑхпа ӗҫлеме килӗшет, кунта тӗрлӗ ҫынсем килеҫҫӗ. Интерес пур. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Ракитин. Суйлав уҫҫӑн та саккунпа килӗшӳллӗн иртмелле. Чӑн малтан ҫакӑншӑн явапли, паллах, тӗп суйлав комиссийӗ тата унӑн вырӑнти уйрӑмӗсем. Партисемпе кандидатсен шаннӑ ҫыннисем те авӑн уйӑхӗн 17, 18, 19-мӗшӗсенче сасӑлав епле пынине пӑхсах тӑрӗҫ. Чӑваш Енри кашни суйлав участокӗнче ҫавӑн пекех общество палати хатӗрленӗ сӑнавҫӑсем пулӗҫ. Халӑх хастарӗсем сасӑлав тӗрӗс иртнине тишкерӗҫ. Ыйту тавраш сиксе тухсан вӗсене уҫӑмлатма пулӑшӗҫ. Пурӗ сасӑлав лапамӗсенче 2002 ҫын пулӗ. Кашни лапамра икшер сӑнавҫӑ. Суйлав комиссийӗсенче тӗрлӗ-тӗрлӗ парти ҫыннисем хутшӑнаҫҫӗ, сӑнакансем те тӗрлӗ-тӗрлӗ енчен пулма пултараҫҫӗ. Тата унсӑр пуҫне видеокамерӑсем лартнӑ, тата унсӑр пуҫне ют ҫӗршыв ҫыннисене кунта сӑнакансем тума чӗнсе янӑ. Ҫак ӗҫӗн те ума шутпа вӑл питӗ мӗн кирлӗ ӗҫ. Чӑнахах та хӑш-пӗр ҫӗнӗ партисен тен вӑйӗсем хавшакрах. Вӗсем Ҫынсем кирлӗ чухлӗ ҫын тупаймасса та пултараҫҫӗ. Анчах та кунта пирӗн сирӗнпе общество организацисем хӑйсен ӗҫӗпе пулӑшма пултараҫҫӗ тата ытти мелсем пур. Суйлав тепӗр 10 кунтан пуҫланать. Раҫҫей Чӑваш Ен малалла 5 ҫулта мӗнле аталанассине халӑх палӑртать. Сасӑлава хастар хутшӑнма чӑн пурнӑҫра кӑна мар интернет уҫлӑхӗнче те йыхравлаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Дмитрий Шарап блогер. Дорогие друзья, призываем вас к гражданской ответственности. И 17, 18, 19 сентября придите на выборы, сделайте свой важный шаг в жизни. Социаллӑ тетелсенче Дмитрий Шарап 10 ҫула яхӑн пурӑнать. Малтантарах эпӗ киленмелли материалсем ӳкернӗ. Кайран вӗренӳпе ҫыхӑннӑ ыйтусене интернетра хамӑра мӗнле тытмаллине уҫӑмлатма пуҫларӑм, тет блогер. Ҫӗнӗ материал интернет уҫлӑхӗнчи ҫынсене кӑсӑклантарнӑ. Вӗсем хуравлама пуҫланӑ. Блогерӑн пурнӑҫӗпе ӗҫ-хӗлне халӗ 40 пине яхӑн ҫын тимлесе тӑрать. Ҫакна шута илсе Дмитрий Шарап ҫынсене авӑн уйӑхӗнче суйлава хутшӑнма чӗннӗ. Ку утӑмӑн витӗмӗ пуррине палӑртмалла. Эпӗ ку тӑванччен суйлава ҫӳреме юратман. Анчах интернатра Дмитрине курсан, итлесен, чун ҫаврӑнса килчӗ. Каймалла ӗнтӗ. Ачасем пирки шутламалла. Вӗсен малалла пурнӑҫ лайӑх пултӑр тесен пирӗн ведь пиртан ведь килет вӑл. Кӑҫал эп суйлама каятӑп. Аса илтеретпӗр, авӑн уйӑхӗн 17-мӗш, 18-мӗш, 19-мӗшӗсенче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене суйлӑпӑр. Пирӗн сасӑра – ҫӗршыв пуласлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Чӑваш патшалӑх филармонийӗ чӑваш культурине упракан, юрӑ-кӗвӗ урлӑ унпа паллаштаракан, чунпа канма май паракан асамлӑ вырӑн. Кунта 2017-мӗш ҫултанпах реконструкци ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Шел пулин те, тӗплӗ юсав ӗҫӗсем вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Кунта вӑй хуракансемшӗн ӑна туса пӗтерес шанӑҫ та ҫухалнӑ темелле. Ҫапах та чӑрмавсене пӑхмасӑр филармони ҫуртне кӑҫал хута ярас тӗллевлӗ. Ӗҫ-пуҫа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вырӑна ҫитсе тишкерчӗ. Ҫурт тулашӗ ҫӗнелнӗ, шалта вара хӗрӳ ӗҫ пырать. Пӳлӗмсенче хӑтлӑ та илемлӗ пулӗ. Урайсемпе маччасене, ҫурт стенисене йӗркене кӗртнӗ ӗнтӗ. Ӗҫсене вӗҫлесен хӑтлӑ та меллӗ зал куракансене йышӑнӗ. Объекта пӗлтӗрех хута ямалла пулнӑ, анчах та тӗрлӗ чӑрмав ура хунӑран ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеймен. Ҫак объект ҫине туса хатӗрленӗ проектно-сметная документация самаях йӑнӑшсем пулнӑран пирки пӗрремӗш, иккӗмӗш ҫак объект ҫине тытӑннӑ, ӗҫе тытӑннӑ подрядчик хӑйӗн ӗҫӗсене питӗ пахалӑхсӑр туса пынӑ пирки. Ҫавӑнпа та пирӗн кӑҫал тепӗр хутчен ҫак ӗҫе ҫӗнӗрен тума лекрӗ. Нумай, нумай тӗпчев ӗҫӗсем туса ирттернӗ хыҫҫӑн ик уйӑх каялла эпир ҫак объекта Чӑваш патшалӑх филармонине хута ярас тесе питӗ тӗплӗн, питӗ тарӑн шухӑшланӑ, анчах та питӗ ҫирӗп вӑхӑтсемпе палӑртса хунӑ план графике туса ҫирӗплетрӗмӗр. Пӗтӗмӗшле ӗҫсене 2 уйӑхра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсене «Стройтрест» пӗрлешӳ пурнӑҫлать. Халӗ объектра ырми-канми ҫӗре яхӑн ҫын вӑй хурать. Филармони алӑкӗсене уҫтӑр тесе республика хыснинчен хушма 150 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Шалти илем ҫеҫ мар, филармони таврашӗ те малашне илӗртӳллӗрех пулӗ. Ҫуран ҫӳрекен валли ҫул та, тӗп алӑк умӗнчи илем те килен-каяна тыткӑнлӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Никитко, Бахтияр Велиев. Ҫамрӑк артистсем усӑллӑ абонемент тӗнчипе паллӑ премьерӑсем. Оперӑпа балет театрӗ ҫӗнӗ сезона хатӗрленет. Авӑн вуннӑмӗшӗнче вӑл куракан валли хӑйӗн алӑкӗсене 62-мӗш хут уҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пресс-конференцие ҫитсе театрти ҫӗнӗлӗхсемпе паллашрӗ. Театр гардеробран пуҫланать пулсан, ҫӗнӗ сезон пресс-конференцирен. Ҫӗнӗ сезона театрта ҫулталӑк пуҫламӑшӗнченех хатӗрленеҫҫӗ. Куракана тӗлӗнтерес тӗллевпе репертуара премьерӑсемпе тата кӑсӑклӑ проектсемпе пуянлатнӑ. Авӑнӑн 10-мӗшӗнче Гофман юмахӗсем оперӑпа куракана тыткӑнлама палӑртаҫҫӗ кунта. Ку спектакле театрӑн тӗп режиссерӗ Максим Жучин хатӗрленӗ. Мистика жанрӗпе лартнӑ хайлав театршӑн пысӑк ҫитӗнӳ. Паянхи куншӑн та актуаллӑ сюжет куракана кӑсӑклантармалли пирки калать Максим Жучин. Тӗп режиссерӑн тепӗр премьери «Ҫын сасси» моноопера. Вӑл авӑнӑн 16-мӗшӗнче пулӗ. Пӗчченлӗх, чунри пушӑлӑх. Ҫак самантра хӗрарӑм хӑйӗн шухӑш вылявне путать. Балет труппин илемлӗх ертӳҫи Данил Салимбаев та премьера хатӗрленӗ. Симфони ташшисем пӗр актлӑ балет. Чӑваш патшалӑх симфони капеллипе пӗрле йӗркеленӗ проект. Вӑл та философи темине, ют тӑрӑхри пӗчченлӗхе, кун пек самантра мӗн пулса иртнине сӑнарласа парать. Оперӑпа балет театрӗ ҫулсерен фестивальсене те анлӑ йӗркелет. Фестивальсем пирки калас пулсан, иртнӗ ҫулта эпир пирӗн 75% пулнӑ, иккӗмӗш ҫак ҫулта пулать ӗнтӗ вӑл. Ӑна пӑхмасӑрах ӗнтӗ эпир пӗтӗм вӑхӑта илсен эпир, пӗтӗм сезонсене илсен, пирӗн фестиваль оперетта тетпӗр, балетный фестиваль эпир нихӑҫанхипе танлаштарсан нумайрах билетсем сутнӑ. Эпӗ астӑватӑп, хӑш-пӗр опера фестивалӗнче хӑш-пӗр спектакльсене билетсем те пулман. Ун пекки, паллах, ӗнтӗ вӑл пире савӑнтарать, пире халӑх туртӑнать. Ҫамрӑксене театра илсе килес тӗллев те пӗрремӗш вырӑнта. Пушкин карттипе спектакльсем курма пулать халь театрта. Ветерансемпе нумай ача-пӑчаллӑ ашшӗ-амӑшӗсем те ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ кураҫҫӗ. Уйӑхне пӗрре вӗсем тӳлевсӗр спектакль кураҫҫӗ. Ҫӗнӗ сезонран тата тепӗр проект. Вырсарни абонеменчӗ пурнӑҫа кӗрет. Унпа килӗшӳллӗн кашни вырсарни кун театрта пысӑк тата Мариинка артисчӗсем куракана савӑнтарӗҫ. Ытти региона та тухса кӗресшӗн, ҫамрӑк специалистсене ӗҫе илесшӗн. Ҫаксем ҫӗнӗ сезонри ҫӗнӗ ӗмӗтсем. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Емельянов. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ Пушкин картти авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Енре те ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫамрӑксене культура учрежденийӗсене ҫӳреме май туса парать вӑл. Кӑҫал карта ҫинче 3 000 тенкӗ пулсан, ҫитес ҫул 5 000 тенкӗ пулӗ унта. Пушкин картти ҫамрӑксем валли хатӗрленӗ банк картти. Ӑна 14-22 ҫултисене параҫҫӗ. Пирӗн регионта хальлӗхе проекта 12 культура учрежденийӗ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Билетсем сутӑнма тытӑннӑ ӗнтӗ. Вырӑс драма театрӗ Пушкин картти программӑпа усӑ куракан пӗрремӗш куракансене йышӑнчӗ. Икӗ тӗнче отеле спектакле пӑхма харӑсах 30 ытла ҫамрӑк килнӗ. Пӗр енчен вӑл ҫамрӑк ҫынсене, театрсене, музейсене ҫӳреме ирӗк парать. Унсӑр пуҫне культура учрежденийӗсем ҫамрӑк ҫынсем килнипе ытларах укҫа килет. Вӑл пытармалла мар. Вӑл, паллах та, халь мӗн чул лайӑхрах ӗҫлеҫҫӗ культура учрежденийӗсем, ҫавӑн чух ытларах вӗсем патне ҫынсем килӗҫ, ҫавӑн чух ытларах вӗсен укҫи те пулать кассӑра. Ҫапла ҫамрӑксем те культурӑпа ҫывӑхланаҫҫӗ, культура учрежденийӗсем те ытларах укҫа ӗҫлесе илеҫҫӗ. Республикӑри 105 000 ҫын асӑннӑ проекта хутшӑнма пултарать. Сӑмах май, Пушкин карттипе Чӑваш Енри театрсемпе музейсене кӑна мар, Раҫҫейри ытти хулари культура учрежденийӗсене те ҫитсе килме пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Алена Алтухова, Андрей Шоклев, Николай Скворцов. Пушкин картти программӑна хутшӑнакан Чӑваш Енри 12 культура учрежденийӗ шутне Чӑваш наци музейӗ те кӗрет. Музейӗн ӗҫченӗсем куракансене мӗнле илӗртме палӑртаҫҫӗ-ха? Кун пирки малалла тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра музей ертӳҫи Ирина Меньшикова каласа парӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.